Alo, bon dia nasional, internasional. Pa dia labanta gosi, minis. N tinha di ki ben rispondeba es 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 falar li, es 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 linguajen li. Minis, nhos diskulpa-m di forma ki N sta ben fala. N ta pidi diskulpa tudu mudjeris. É é rialidadi, é verdadi. Minis, N ta odja algen ta fla tudu mudjer é igual, ma tudu mudjer é ka igual. Aja mudjer diferenti. Ora ki un amigu di bo ta txiga na bo ta fla-u si, Odja, N krê pa bu faze-m es pikenu ditalhi li sobri mudjer, purki mudjer ta uza mininu pa ka dexa-u odja fidju. Ka nhos poi na nhos kabésa ma rialmenti kel-la é verdadi. Pamodi ten mudjer ki ka ta okupa ku vida di omi, ka ta nkumoda omi nen un 5 minutu. Si ten mudjer ki ka ta nkumoda omi, es tipu di mudjer ki ten es otostima sima Badia Branka ten. E ka é pur ser bu ten un fidju ku un pesoa, un tal individu, bu ten un fidju ku un individu kualker, nhos konxe, Nhos relasona, nhos ten fidju. I ora ki nhos ten fidju, ki txiga kel mumentu di ovi un siparason, a várias das vezis ten ke omis brutu, burus, palerma, ta poi mal tanbe ku fidju. I ora ki es poi mal ku fidju, ten kes mai ki kustuma kai di kasa, ki kai di riba kasa, da kabesa na txon, fika ku miolu tudu musturadu, ta pensa di un forma ki es kre. Mas ten kes mai ki ka kustuma kai di kasa, ten kes mai ki ka kustuma bebe pitróliu, purki kes mai ki ora ki sipara di nhos, ki nhos ta dispreza e mudjer i tantu ma fidju, kes mudjeris ki kai di kasa, ki bebe pitróliu, ki kabesa fika lebi, ta fika ta txoma nhos, Alau, N txoma-u pa N fla-u ma mininu tene sodadi di bo. Bu ta xinti bu ta tinha un ve, bu ta fika ku dos ve. Bu ta sta na meiu di amigus, mudjer txoma-u, Alau, flanu, individu di tal, N sa ta txoma-u purki mininu sa ta txora, Papá, Dadá. É ka tudu mudjer ki ten kel stilu la, nau. Ka mi ka ten kel stilu la. Ami badia branka, N ta fla, N ta torna fla, N ten un otostima ruspeitozamenti, N ta ruspeta nha personalidadi. É ka pamodi pesoa ta odja-m na life ki sa ta pensa ma mi é kel ki nha sa ta pensa, nau. N ten un otu postura, N ten otu konsiderason pa nha kabesa. Mi gosi di un algen, N pode paxona pa un algen, N gosta di un algen, N pô-u na nha vida, N ama-u. Bu tenta dimostra-m ken ki bo é, N ta trou di nha vida más rápidu pusível ki mi N pô-u. N ta pô-u na nha vida oji, N ta trou el manhan sédu. Si N odja ma bu ka ta sirbi, ma bu ka ten kel otostima ki mi N ten. Nhos sa ta ntende kuzê ki N krê fla nhos? Várias das vezis, N ta odja komentáriu pamodi bu amigu, bu paxonadu ô bu namoradu kualker dja txiga na bo dja fla-u si, Oh, mi mai di nha fidju ka ta dexa-m odja mininu. Bu ta labanta, bu ta ben, bu ta atxa kontiúdu, bu ta ben pa redi sosial. Oh, ka nhas kus. Ô kel mininu ta kria troma. E a kantus mininus ki pai móre kria troma, kria ben kriadu, más ki ken ki ten pai. Nhos sabe ki mininu ki ta kria troma? Mininu ki ta kria troma é óra ki nhos ten 5 fidju, ki nhos pari 5 fidju, nhos fose diferénsa pamodi nhos pari ku pretu, nhos pari ku pedreru, nhos pari ku baridor di rua. Nhos ta panha kes mininus, kes 4 nhos ta sukundi, nhos ta parse so ku kel un pamodi nhos pari ku purtuges. Izatamenti kel-la ki ta fladu kria mininu troma, pamodi tudu fidju é igual. Ora ki bu ten 5 fidju, trata-s tudu igual. Ka pamodi mo pari un ku purtuges, ki kel otu ten kabelu finu, kel otu ten kabelinhu bidinhu, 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 ki é ka bu fidju ku ka ta prizentadu, bu ka ta postadu na redi sosial ninhun dia, bu ka ta pos pa algen odja ma bu ten fidju, bu ta sukundi, bu ta prizenta so un pamodi é fidju purtuges. Ok? Kel-la ki mi N fla nhos. Ruspetu! Nhos ten ki ta ruspeta mudjer. Ora ki nhos ta ben fala di mudjer, nhos pia pa tras asi. Si nhos ka dexa nada sukundidu la. Purki N ka odja mudjer ku otostima i diginidadi na ben fala sobri mudjer. Ami Badia Branka, N ta fla li sin sin. Ami nha fidju, kuandu N sipara di se pai, tinha 4 mes nasedu. É mi ki sipara di se pai, é ka el. Ki ten ki txoma pa pergunta di fidju é el, pamodi ki tene mininu é mi. Aí el é bai el ku se kabesa, N ka ten nada ki txoma-l pa N pergunta-l pa nada. É el ki ten ki txoma-m pa pergunta-m di se fidju, pode se fidju ku mi ki ta sta. N ta atxa ma é pai ki debe di txoma-m pa pergunta-m se modi nha fidju sta. Ami go, N ta fla-l modi ki fidju sta pamodi mi N tene un kuza ki é di sel. É kuza ki mi N ta fla tudu mudjeris. Mudjer, ó ki nhos sipara di ómi, ka nhos inkomoda ómi ku nada. Ómi sabe ma bu fika ku se fidju. Ómi sabe ma kel mininu ta kume. Abo bu ta txoma-l bu ta fla-l mininu tene fómi. E ka ta risponde pa kela. Ten lugar ki bu ta djobe pon di bu fidju pa peda pa kume. Antis di nhos ben fika ta panha fotu di omi po na redi sosial, oh, e ka e ka aprizenta na familia, ma e ten fidju. Kua storia? Aprizenta fidju na familia? Ami so ma dja bu da fidju kumida, that's it. Ki familia odja fidju? N ka inporta. Kuandu mai ten power o ki mai ten puder, e ta kria se fidju el so. Sen lenbra na un omi nunhun. Ami N sipara di pai di nha fidju. Obi li, rekadu li N traze pa bo. Ka bu bota-m piada nunka más pamó N sabe risponde, N sabe kudi. I mi óki N ta sta na redi sosial, N ta sta ku un bujetivu. Óki N txomadu, N ta kunsa risponde pamó ami é mudjer di karáter. Kenha ki N deta ku el ta koba-m. N ka ta pô róstu na txon pamodi bu sabe pamó? Pamodi N ta labanta N ta risponde-l. N ka faze-u mariadu, N ka pô-u kornu, N ka djunta-u. Ka da, N tra-u di nha vida más rápidu pusível. Si ki N ta risponde, Ami N ka nhos ki ta pô rostu na txon asi. N ka ta poi. Ora ki bu ta ben bota-m piada, pensa várias das vezes bu ben bota-m piada. Ami N ka nhos ki kaza ki kebra sakramentu ku kornu, nau. Ami nha sakramentu N perde-l pamó morti. Nha maridu sipara di mi pamodi e more. Si e ka moreba ti inda nu staba dretu, ti inda alvês N staba más filis di ki sima N sta. Nha maridu móre, nhos pensa ma N ta fikaba na mundu pa N ben tokadu tabanka? N ka ta tokadu tabanka, nau, pamodi N ten nha postura i N ten nha diginidadi. Ami é koitadu, sin, má déntu meiu di nha pobréza N ta ruspeta nha diginidadi i nha personalidadi. É ka pamodi dja bu ten un fidju ku un algen Pa bu fika bu ta inkomoda-l na se tilifoni 48 óra. Se sta filis ku se algen, ta vive se vida na se romansi, N ten ki txoma-l pa nkomoda-l. Oh, mininu, tene sodadi di bo. Bestas! Kel-la ki ta faze nhos ki ta sipara ku omi, ki ta fika ku xintidu na kuadjon di omi, purki nhos ka sabe poi omi na se lugar pa vida interu. Nhos ta fika ta txoma omi ta nkomoda omi. Kel-la é nhos ki ten kel talentu la. Ami N ka ten. Ami ó ki N sipara, N sipara pa vida tudu. Pur isu ki N ta luta txeu pa N ka sipara. Má ó ki txiga kel dia ki N sipara, N sipara pa tudu ténpu, N sipara pa nunka más N pô na lugar di mortu. I mi nunka N ta stroba pai di nha fidju pa djobe nha fidju. E e abri se bóka, e fla e dizisti di mininu. Nton gósi ki dja bu krê, ki dja bu krê ben, é ka sima bu pensa nau. Dizisti pa vida tudu. Dizisti purki mininu staba 4 mês na sedu. Bu bai, bu pididu ramedi, bu pididu kumida, bu txomadu ma mininu tene sodadi. Mininu sabe bo é kenha, mininu konxeu, mininu kuse ben mundu. Gosi mininu sa ta txoma mamá, gosi mininu sa ta fla dan. Gosi kenha ki sta na nha vida, ki ta ben nha kaza, ki nha fidju konxe, sa ta txoma papá. Ken ki mi mostra-l sa txoma papá. Nton gon sa ta ben panha menti di kabesa di mininu pa N fla-l papá, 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 papá. Pa mi é dodu, N kustuma kai kaza, kustuma bebe petróleo. Nau! Kel-la ki ta faze nhos ki ka sabe da nhos kabesa valor, ki ka sabe ruspeta nhos otostima, ki nhos ta ben po kabesa di nhos Na jogu batóta, má kes batóta más disgostadu ki batóta ki ta jogadu 5 skuru na méza é batóta pobri. Batóta ku ta juga-l, juga-l ben jugadu ó ki ta kai mil mil na kada méza. Ok? Kel-la ki ta fladu batóta ku ta konta un kontu, dos kontu, tres kontu, kuatu kontu. Ka nu juga batóta na 5 skuru, 5 skuru ku 10 skuru. Kel-la kel-la é batóta ki porkaria. Nhos juga-l nhos sô. Ami badia, N ka ta pô róstu na txon purki N ta anda ku nha róstu riba la. Ken ki ngana-m sabe kenha. Ken ki injurian sabe kenha, ken ki konfundin sabe kenha, ma bestera go nunka N ten, di besta nunka mi badia li N ten. Kel é dika pa bo. Kontinua. Kontinua ta mandan indireta, kontinua ta entra na asuntus ki ka pertense-u. Ora ki N ben pa li ki N ben fla-u, tudu algen ta fla, Nau, badia kel-li, badia kel-la. Nau, ami N ta risponde tudu ken ki txoma-m. Abo bu ten 5 fidju. Kel 5 fidju ki bu ten, bu ta aprizenta so un pamodi é fidju purtugês. Kel-la ki ta fladu injúria psikolójikamenti na kabésa di un kriansa. Besta! Fika so ku bazofaria ku rostu sima pon.